Assalamualaikum, selamat petang. Alhamdulillah hari ini ada lagi rezeki yang boleh kita kongsikan bersama. Oke, semoga apa yang saya coba kongsikan nih bermanfaat lah kan. Oke, hari ini kita mau membahaskan kelebihan dan kekurangan buat adjust valve menggunakan ukuran yang tipis ataupun yang tebal. Okey. Apa dia punya kelebihan atau apa dia punya kekurangan. Okey, sebelum tu untuk proton wira ni dia ada dua ukuran. Masa adjust valve tu dia ada ukuran. Ukuran waktu sejuk sama ukuran waktu panas. Okey. Untuk ukuran waktu sejuk tu disarankan guna yang tipis, guna ukuran yang tipis. Fillet gauge ni, ni namanya fillet gauge. Saya punya ni hilang sudah nombor, sudah lama. Jadi untuk standard punya ukuran masa sejuk dia dalam 9 atau 10 mm. Dia tipis. Untuk exhaust dia dalam 15. Begitulah dalam 15. 9 angin masuk, 15 angin keluar. Okey, itu untuk sejuk. Masa panas disarankan guna ukuran yang tebal. Angin masuk tu 15, angin keluar tu 20. Disarankan begitu. Okey. Jadi sekarang kita mau ceritakan apa kelebihan kalau buat adjust valve guna yang tipis. Okey, kalau guna yang tipis, bila kita guna yang tipis tu 9 mm atau 10 mm untuk angin. Untuk angin ni 15 untuk exhaust. Enjin akan terasa senyap. Enjin senyap, itu dia punya kelebihan. Senyap. Itu saja. Tapi kalau kita guna 20 untuk angin, 25 untuk exhaust, maksudnya bagi tebal dia, ataupun 15 untuk angin, 20 untuk exhaust. Kelebihannya tenaga enjin tu lebih kuat. Maksudnya enjin lebih power lah. Enjin lebih power kalau adjust valve ni tebal. Tapi keburukannya dia akan ada bunyi ketukan sikit. Gitu. Itu siap keburukannya. Akan ada bunyi mengetuk sikit. Sebab bila kita guna yang tebal 20 untuk angin tu kan, 20 25 untuk exhaust. Bila kita guna yang tebal, ini contoh saya ambil yang paling tebal lah supaya nampak. Okey. Contohlah ni, kita guna yang tebal. Contoh. Okey, jarak rokok arm ni dengan valve tu dia jauh. Jadi bila dia jauh, dia akan ada suara mengetuk lah gini, tek tek tek. Tapi kalau kita guna yang tipis ni, kalau kita guna yang tipis 9 mm, dia sangat dekat. Jaraknya dengan valve tu 9 mm. Jadi itu suara enjin halus. Okey. Kalau terlebih fit pula, keburukannya rokok arm ni cepat makan. Kadang-kadang ni bearing ni boleh goyang sebab dia terlampau fit. Lepas tu camshaft ni boleh makan kalau terlebih fit. Camshaft ni boleh makan. Lepas tu enjin terasa lebih panas dari yang biasa. Lepas tu performance kurang. Dia begitu. Okey. Kenapa kalau kita buat adjust valve bagi ukuran yang tebal tu dia boleh mengubah kekuatan enjin. Okey. Ada pendapat mengatakan kalau valve ni jauh, contohlah begini kan, kalau valve ni jauh, angin yang masuk tu dari sini, dari intake manifold ni, angin yang masuk dia banyak. Lepas tu angin yang dia buang pun dia banyak. Okey, itu biasa ada dengar begitu. Kalau bagi saya pendapat tu kurang tepat lah. Dia kurang tepat. Sebab kalau kita adjust valve ni, kita bagi tebal ataupun kita bagi tipis, jarak
bucu camshaft nih, bucu camshaft nih yang menolak rokok am nih, dia tetap begitulah tingginya, tetap sama pun, ndak akan dia boleh kasih lebih tekan, ndak akan, dia tetap begitulah. Cumanya bagi saya, bila kita bagi tebal ataupun bagi tipis, dia boleh mempengaruhi kekuatan injin. Dia lebih kepada kecepatan untuk valve nih membuka. Kalau kita bagi jarak nih, oke, maksudnya contoh kita bagi ukuran yang asal, kita bagi ukuran yang fit 10 mm untuk angin, contoh. Oke, jarak rokok am nih dengan camshaft nih hanya 10 mm. Oke, masa kita adjust tuh dia dalam kedudukan yang rata kan. Bila kita adjust valve nih dalam kedudukan yang rata, bukan pada kedudukan bucu nih, kita adjust dia di belakang sini. Oke, macam gini. Timing ngam tuh saya sudah marking. Untuk piston nomor 1 nih kita adjust dia semua, maksudnya di bahagian yang sama rata. Oke, bila kita adjust dia, kita bagi 10 mm, masa dia mau tekan nih, masa dia naik nih bucunya nih, masa dia mau naik tolak nih rokok am supaya rokok am nih tekan bal, dia cepat sebab jarak bearing nih dengan camshaft nih hanya 10 mm, jadi dia cepat dia tekan. Jadi bila kita bagi dia 15 mm ataupun 20 mm bagi tebal, jaraknya nih, jarak benda nih bearing nih dengan camshaft nih dalam 20 mm, dia lebih tebal daripada 9 mm tuh, maksudnya dia akan lebih jauh baru dia tekan. Oke, kalau contoh 10 mm tuh di sini dia menekan sudah, sebab dia rapat kan, contohlah. Di sini dia menekan sudah 10 mm. Jadi kalau kita bagi dia 20 mm, mungkin di sini sedikit, mungkin di situ sedikit baru dia menekan. Jadi fungsinya tuh dia bagi valve nih lambat atau cepat terbuka saja, dia begitu. Tapi kuantiti tetap sama banyak. Begitulah juga jaraknya valve dia tekan turun, kuantiti angin tuh tetap sama banyak. Oke, untuk lebih paham, oke, kita pahami dulu cara bekerja engine nih supaya kita boleh paham tuh konsep valve tuh. Kenapa kalau adjust valve tebal, engine terasa lebih ringan ataupun lebih power. Oke, ini marking timing belt. Saya sudah tandakan nih. Saya liquid ya dalam sana tuh marking. Ini marking dalam kedudukan begini, timing ini tepat, maksudnya piston ini rata. Oke, bila piston ini rata, dia di sini. Untuk kabel luar nih dia di sini. Ini BTDC, before time dead center. Oke, fungsinya nih untuk membagi tahu kita keadaan letupan tuh. Oke, sekarang saya pasang dulu puli supaya kita lebih paham. Oke, ini BTDC. Ini dia mempengaruhi cara kerja valve. Di sini kita mesti mau paham dulu. Oke, dalam kedudukan ngam timing, oke, piston ini rata. Dalam kedudukan ngam timing, puli ini dia ada marking. Saya tandakan lebih terang, supaya lebih terang saya tandakan dia. Tuh. Marking nih dia betul-betul di sini. Oke. Kenapa marking nih dia lari ke belakang? Marking timing nih, ini 10 mewakili 10 degree. Makin dia ke belakang di sini. Oke, piston tuh makin turun. Oke, saya bagi ngam dulu timing. Saya
Saya bagi ngam timing. Oke, tengok tuh. Oke, saya kasih ke belakang. Tuh, piston tuh akan turun. Oke. Jadi bila timing di sini, bila timing pada huruf T ini, kedudukan connecting tuh dia betul-betul lurus. Betul-betul lurus. Maksudnya dead center. Di sini dia berlaku letupan. Bila dia berlaku letupan, crankshaft nih akan senang ditolak oleh piston letupan tuh kan. Tapi bila dia di belakang sikit, dalam keadaan beberapa degree saja, contoh kita bagi ke belakang connecting tuh, dia akan ke sini sikit, dia tidak lurus. Ini connecting lurus, ini connecting di belakang sikit. Itu yang boleh menambah kekuatan enjin, sebab letupan connecting tuh kan dia bukan di tempat yang selesa bah. Connecting ni ke sana pusingan enjin ni, tapi dia tidak lurus, dia di tepi sikit dia meletup, jadi dia keras sikit ke sana. Itu yang boleh menambah kekuatan enjin. Letupannya, letupan untuk tembakan ke piston ni, dia belum sampai di dead center, belum sampai di timing ni, belum sampai di marking huruf T itu, dia sudah meletup. Sebab kita kasih dia ke belakang. Oke. Kenapa? Apa kaitannya dengan valve? Apa kaitannya dengan valve? Oke. Sekarang saya mau bahas di bagian sini. Oke, kalau pernah dengarkan ada orang guna pulley adjustable yang pakai Allen key itu, dia boleh curi timing. Pulley adjustable, pernah dengar? Pulley itu kalau kita pasang kereta, dia boleh jadi lebih kuat sikit lah. Tukar tu pulley, lepas tu curi tu timing. Fungsi pulley tu untuk curi timing. Jadi maksudnya cara pulley tu bekerja hampir sama lah dengan kalau kita bagi longgar nih valve nih, kita adjust guna yang tebal, maksudnya dia longgar, dia jadi lambat menekan. Oke, samalah kalau kita pasang tuh pulley racing, kiranya begitu. Oke, bila kita pasang tuh pulley racing, sebelum kita pasang tuh, kita ketatkan tuh Allen key di sini. Tempat rujukannya di sini. Tuh di sini. Berapa degree mau bagi. Maksudnya bila kita kasih ke belakang benda nih, kan pasang pulley tuh timing bell memang kita pasang semua. Bila kita pasang fully adjustable tuh, timing bell tuh kena pasang semua. Jadi bila kita pusing ke belakang, camshaft tuh, pulley nih pun akan ikut ke belakang. Bila kita pusing crankshaft nih, pusing crankshaft ke belakang. Oke, contoh begini, dia ngam timing. Bila ngam timing, camshaft ni pun dia ngam timing. Jadi kalau kita pasang tuh pulley adjustable tuh, pulley racing tuh, pulley adjustable, sebelum kita ketatkan dia punya Allen key, cari sudut yang sepatutnya tuh. Di sini dia punya rujukan. Jadi kita bagi dia ke belakang sikit. Jadi untuk camshaft nih, dia akan ikut ke belakang sikit. Lepas itu baru kita ketatkan. Jadi dia punya konsep kurang lebih sama lah dengan kita bagi tu adjust valve yang longgar, engine boleh power. Sebab tujuannya melambatkan bukaan valve. Dia gitu. Melambatkan bukaan valve, mempercepatkan sebab dia di belakang sini. Ya kah? Melambatkan bukaan valve. Lepas tu dia melambatkan tembakan api plug. Sebab dia guna CDI kan, CDI itu tumpang dengan camshaft. Maksudnya kalau standard tu dia di sini baru api nomor 1 menembak. Jadi kalau kita adjust tu timing guna pulley racing ke belakang sikit, maksudnya time ini baru CDI itu membagi api.
Jadi connecting pula dalam keadaan berapa degree ke belakang. Dia tidak betul-betul 0 degree. Dia ke belakang sikit. Dia meletup sudah. Tu kalau kita guna pulley adjustable. Jadi sekarang yang saya mau cerita, kalau kita adjust valve bagi longgar, sebenarnya engine tu lebih power. Konsepnya sama dengan kalau kita guna pulley adjustable tu. Itu dia punya jawapan kenapa kalau kita bagi adjust valve longgar sikit, engine power sikit. Cuma keburukannya dia akan ada bunyi sikit gitu. Oke, semoga apa yang saya coba kongsikan nih dapat membantu. Oke, sekian. Assalamualaikum.